Oh my God! Mae o wedi bod yn ysbyty iechyd meddwl a workhouse. A mae o'n llawn ysbrydion. Mae pobl wedi clywed gweiddi, lleisia, sŵn traed, drysa'n slamio, plant yn chwerthin, ac pobl yn hyd yn oed cael eu gwthio gan pethau na dyn nhw methu gweld. Croeso nôl i cysgu efo ysbrydion. Wyt ti'n barod i wybod lle da ni'n mynd? Please, deitha fi. Trio paid i casio'r car. Stopia! Da ni'n mynd i Ysbyty Bron y Garth. Mae o heb gael ei gyffwrdd ers bron 20 mlynedd, oce? Nath o agor yn 1839 fel tloti. A wedyn, nath o newid fewn i ysbyty meddwl, a wedyn nath o fynd i'r rhan o'r NHS, a nath o gau yn 2009. Be sy'n rili diddorol am yr un yma ydy mae 'na llwyth o YouTubers di bod yna, a mae hyd yn oed Most Haunted di bod yna. So, mae'r lle yma yn lle iawn, yndi? Yndi, mae o. Mae'r lle yn edrych mor cŵl. So, Aimee, ti'n gweld ar y corridor yma? Ie. Mae pobl di gweld cysgodion yn symud a sŵn pobl fel sŵn plant, stwff fel la. Oh my God, mae'n really spooky. Sbiwch tywyll ydi o. Fedrai'm gweld yn byd. Oh my God. Ti yn gwybod na hynna di'r darn hynna o'r adeilad, dwyt? O, na, mae hwn yn spooky. Mae hwn edrych ar niwsio. O, dwi'n licio'r darn yma. Gawn ni mynd i'r bit tywyll yna. O, mae hwnna'n creepy, mama. O! Mae yna fatha... O, mae hwnna fy teimlad orfol, dwi. Dwi'm yn licio'r ffordd mae cadeiriau yma gyd yn sbio ar ei gilydd. Dwi'm yn licio'r stafell yma. Gawn ni gadael, please. Fedrai'm gweld yn byd, sori. Dwi'n eisiau cerdded mewn i rywun. Ti eisiau pwysio chdi'n cadw? Oh my God! Be? Just hwnna. Ond hwnna dechrau fi. Be sy'n rili fatha creepy am yma, dwi'n meddwl ydy'r holl bethau sydd wedi cael ei adael yma fel y cadeiria. Lle tân. Mae o fel bod gan fod dal fatha cymeriad, does? Oes. A just y papur wal. Be ti? Di disgyn i gyd. Chdi cariad? O, diolch. Ar ôl chdi. Ar ôl fi. O! Na, dim jyst y gwynt oedd hynna. Na. Ie? Felly de, ti'n gwybod ar y corridor yma, Ie. mae yna hogyn bach wedi cael ei weld yn rhedeg i fewn i'r stafell yma. Hwn? Y stafell yma, da ni'n mynd i fewn i, cariad. Mae hyn yn creepy. Mae hwn efo teimlad rili rhyfedd, does? O. Sbi ar y cadeiriau i gyd. Ti'n meddwl nath o actually farw ar y gwely yna? O, na, paid. Dyna mae'n ffynnu. Mae'r gwlau yma i gyd yn y stafell yma. Mae hyn wreiddiol o pryd nath o gau yn 2009. Okay. Felly jyst meddylia faint o bobl sydd wedi bod anyn nhw. Mae hwnna'n really... Oh my God, mae'n edrych mor cool. Cegin dio, ia? Felly, hen gegin. Oh my God. Da ni yn y hen gegin rwan. O, mae calon fi mynd, ia. O, yndi? yndi. Mae'n just really... creepy.
Helo. Be sy'n trwy'r drws yna? Felly, ti'n gwybod, achos mae'n mond 2 wely yma, de? Hwn oedd ystafell palliative care, felly dyma lle oedd pobl yn dod i farw. Ond ti'n gwybod beth sy'n rili rhyfedd am y stafell yma? Ti'n gwybod achos bod gweddill Ysbyty yn eitha... Mae'n edrych yn eitha rundown a dim bach yn blaenedig. Sbia perffaith dy'r stafell yma, mae'n ogla mlaen, mae'r papur wal yn berffaith. Sa'n llwch na'n byd ar y byrddau? Na, does ddim byd na. Rhyfedd, de? Yndi. Sut ti'n teimlo'n? Dwi'n actually teimlo'n really calm, mae'n mynd i really ddistaw, a mae'n actually kind of teimlo'n relaxing. Mae'n rhyfedd bod chdi'n deud hynna achos mae lot o bobl sy'n dod yma i'r stafell yma, maen nhw'n deud bod nhw'n teimlo'n fel bod nhw yn ymlacio pan maen nhw'n dod i'r stafell yna. Neu maen nhw'n deud bod nhw methu anadlu un o'r ddau. Mae'n rili diddorol achos mae'r ddau yn hollol wahanol. Sut ti'n teimlo yma? Chill. Mae bit fyny grisiau yma'n really creepy. Yndi. Be di hwnna? Dwi wedi clywed nath na un o'r perchnogion, nath i mab sbio fewn i'r drych yna, nath i weld gwynab fo yn toddi. Oh my gosh. Mae hynna'n rili ddiddorol, dydi? Dwi ddim yn licio hynna o gwbl. Di hwnna thing hen X-ray? Mae yna switch. Dwi wedi pwysio fo. Go for it. Mae hynna yn creepy, dydi? Mae hynna'n nuts bod hynna dal yn gweithio. Mae hwnna'n freaky. Ti'n meddwl nath nhw farw yma? Alla. Oh my god, mae yna enw'r pobl yna fo. Ar dyddiad 2002. Oh my god! Pen blwydd fi. Pen blwydd fi. Sa'n ni wedi bod yn deud ag oed ar y dyddiad yna? Mae hynna'n coincidence really freaky. Arwydd ydi o, mae'n rhaid bod. Aimee, dwi'm yn gwybod sut i ddeud yn wrtho chdi. O, be wan. So, ti'n gwybod mae gennym ni un stafell ar ôl, ond dwi heb ddeud chdi amdano fo. O'n i'n meddwl ni'n mynd nôl wan i'r hotel. Oedden ni wedi gorffan wan. Wel, yn dechnegol, di o ddim yn yr adeilad yma ei hun. O, paid a ddechrau. Be ti'n ei wan? Wel, mae yna mwg draw yna. Felly, dwi'n meddwl bod o'n well ni'n mynd i sbio. O, dwi rili ddim eisiau mynd i mwg. O, mae'n freezing allan. O, ti am ni gael hwyl, ia? Di o ddim yn hwyl. Fucking hell. Oh my... Wel, di'r peth mae'n scary ti wedi gweld enw. A hynna cymryd few seconds i fi, ia. O'n i'n meddwl bod ni wedi gweld yr ysbryd cynta. Mae'r drws hyd yn oed yn scary. Ti'n barod eim? Na do byth. O! Trewi. Jyst meddylia faint o gyrff. Mae hwn yn pat slide, so dwi'n gymeryd hwn oedden nhw yn iwsio i roi'r cyrff ar ei sleidio nhw o gwmpas yn y môg. Go iawn. Ia. Di hynna un o'r rai greiddiol, ti'n meddwl? O, dwi'n meddwl, mae'n edrych yn hen, yndi? Mae'n edrych... Fatha, mae di dda pydru. Alla fanna oedd y trolleys. Sut ti'n teimlo? Kind of on edge. Wyt? Dwi eitha barod i clywed rhywbeth neu gael profiad o rhywbeth. Oes na rhywbeth yma efo ni yn y mwg?
sŵn. Fucking hell. Beth yna Islwyn? Da ni di disturbio fo do. Oh my god, ma'n gyd o fanna. Sorry. Pam wnaethon ni gerad i fewn gyntaf, ni'n meddwl mae hyn yn mynd i fod yn big job, de. Ond bob stafell dwi wedi treulio amser yn, mae wedi bod yn heddychlon. Dwi'n meddwl, efo gymaint o hanes, o'n i'n meddwl fysa fo'n debygol bod rhywbeth yn digwydd. Ond dwi ddim di siomi yn gyfan gwbl i fod yn onest. Achos oedd yna bethau nath ddigwydd oedd ddim yn arferol, rili. Dwi'n na ddim teimlad o fatha bygwth yna o gwbl. A i gysidro fod gan fo gymaint o hanes trist, dwi'n meddwl mae gan fo deimlad eitha glân.